Bwsala to rastro morjada manoi tongkha. Ani paithak nani san nai tong. Asa. Dabang tong le rajyoni borok rok tongo. Mari bwswk kaikha. Ang tongmani sana ba. Tongnani. 10,000 tongo do. Sini ble. Baba. Nini betong kosto phaikha nwng boro uljagwi tong. Kormo, kormo. Kupu, kupu. Ha? Oh. Agartala hoite oro phaimani. Tini takhuk Biswajit je odino je Kanchanpurni je ghotona twiwi sorkarni samung borok kono siddhanto kwrwi wngmani bagwi baksa borok je ainno yao tisakha. Oro sorkarni policy no oro baksa borok, oro khoroksa borok thwijakha. Abono rwgwi je khoroksa ekdom nirdos borok Biswajit o jorao manjakmani bagwi bo o jora agitation khainai, andolon khainai borokni baksa borokni yago oro thwijakha, oro phaimani. Je takhuk tini Biswajit no chwng daityo kiphilwi mannaiya. Tophano bahai khaiwi je Biswajit no jara bwtharnai ba je karone thwimani abo jate sorkar bichar bebosthani khartwi jate bono ni nyay, justice jate wngna twi. O kokno chwng puila dinwi tei tisai tongo. Chini Ganamukti Porishadni i Unakoti jalani Kumarghat mohukumani netarok oro puila dinwi tei kwrwngwi tongo. Tophano chwng phaikha je abono bahai khaiwi chwng rajyo beremo bo abo tisagwi rajyo sorkarni thanio chwng jane chapri manna khnai. Aboni loge loge jara dusi borokno bwtharnai, jara khun khainai borokni sasti tongna nangnai. Aboni loge Biswajitni poribar, sudu bini bihik bwsa simi ya, bini bupha tongo, buma tongo. Borokno bo jate sorkar, sorkari niyomni bisingtwi amotwi wngkhai, amotwi ghotona wngkhai je chwng Bamfront sorkar tongphuru bo police ba amotwi je arokkha bedekni aborokno chwng Bo jesuk din je chakri khai mannai, 60 bochor thakya sak bo je beton mannai, abono chwng omotwi khaiwi onek police no chwng rikha. Hingke o jaga bo chwng GMP, Gonomukti Porishod o kok tisanai je Biswajit ni boyos tabuk matro 26, hingke tai 34 bochor bo chakri khaikhamu. O 34 bochor bini je beton wngnai, abo rinani wngthun bini family no. Tai bini bihik no bo chakri kaisa khainani wngthun. Abo chwng dabi tisanai chwng oro phaikha tini nukha chwng je borok to chwng kiphilwi manya, kintu ontoto je bwkha bai kwrwngwi je bini buma bupha je ekta bukcha wngkha, abo bisingo jate ekta uansukmung wngthun je na borok tongo bini logi. Hai kwmai thango.